tere kõigile , väga tore on teid siin näha selles väga vahvas majas , minu nimi on Ene Koitla ja ma olen Haridus- ja Infotehnoloogia Sihtasutuse juhatuse liige . jälle on käes kevad ja jälle on käes ja kokku saamas digiinimesed , nagu öeldakse . meil on kolmepäevane konverents ootab meid ees , aga täna keskendume tänasele päevale . tänane päev saab olema selles suhtes väga-väga põnev , sest täna me saame teada , mis siis tegelikult koolis toimub , kuidas need õpilased siis tegelikult õpivad ? ma arvan , et see on selline Nobeli preemia küsimus , mida me kõik tahame teada . ja täna ongi see päev . ma loodan , et õpilased avaldavad täna meile kõik oma saladused , et midagi ei jää saladuseks , et kui me homme kooli lähme , siis me juba teame , kuidas see õppimine ja kodutööde tegemine käib . aga mine tea , võib-olla nad jätavad ka ikkagi midagi enda teada aga mina siis täna rohkem ei räägigi , sest kaks väga vahvat moderaatorit kibelevad juba teie ette , et ma kutsungi siia siis Gustav Adolfi Gümnaasiumist Eger Teenok ja Nils Holger Goomägi , edu teile ! tere ka meie poolt , mina olen Eger Teenok . mina olen Nils Holger Goomägi oleme mõlemad Gustav Adolfi Gümnaasiumi õpilased , kas kõigil tek- , tekkis juba küsimus , miks meie siin seda asja praegu juhime ? vastus on väga lihtne , sellel konverentsipäeval oleme otsustanud , et info kulgeb edasi hoopis õpilastelt õpetajatele ning tänast konverentsipäeva sisustavadki siis õpilased oma ettekannetega ning õpilasi tuleb üle Eesti üheksast erinevast koolist ning väga erinevatest vanusegruppidest saad aimu sellest , kuidas meie õpilased tegelikult õpime ja mida me oma nutivahe , vahenditega tegelikult teeme . aga pisut lähemalt tänasest päevast . toitlustamisest natuke , et süüa saab täna lõuna ajal , sees fuajees . toimub konkursi laheasi finaal ja lõpu , ja päeva lõpus veel lõputseremoonia . saalist välja minnes teisele korrusele näete ka tehtuid õpilaste töid ? Natuke hiljem toimub energiapaus , kus siis näitab Kullo mudelismiklubi , meile õues mudellennukeid , väga põnev , võib minna vaatama , pärast töötubasid tutvustab loomaaed , haridusprogramme , kus kõik koolid saavad osaleda . ja tänane konverentsipäev lõpeb muusikalises õhkkonnas , Gustav Adolfi gümnaasiumi õpilane Marianne Leibur laulab laulu ja teda saadab Kristjan Robert Rebane kitarril , kes õpib Georg Otsa-nimeses muusikakoolis . ja väike lisamärkus , et palun oma nutiseadmetega mitte wifi võrku teha , aitäh . ning lisainformatsiooni soovi korral saab siis registreerimislauast . mis kaua enam oodata , alustame ettekannetega just , meie esimeseks esinejaks täna on Lilleküla gümnaasiumi üheteistkümnenda klassi õpilane Kaarel Pärtel ning tema mei- , räägibki meile siis , et mida teevad noored õpilased oma nutitelefonides ning kui palju neid üldse olemas on õpilastel ning palun , Kaarel , lava on sinu .